Nepet ring rahina Panglong apisan kasasih Karo, pamekas ring tanggal 8 Agustus, warsa 2017, kamargiang puja wali aci nadiang ring Lingga Ida Betara Bang Manik, Angkeran Meru Tumpang Sia Pura Batu Madeg Besakih Karangasem. Ring puncak pamargin karya semeton catur warga, kajantenang antuk pikedeh ageng pedek tangkil ngaturang bakti ring Ida Betara kawitan. Manut Ketua Harian Mahakerta Warga Dang Hyang Bang Manik Angkeran Bali I Wayan Subagiarta, puja wali sane setata kamargiang satunggil warsa puniki sampun kakawitin saking rahina Buda Cemeng Klau, tanggal 2 Agustus warsa 2017, antuk dudonan upacara ngawit makarya utawi negtegang daging. Kalanturang antuk upacara ngaturang piuning sakuub Pura Besakih miwah Nuur Tirta. Pucak pamargin karya kalaksanayang ring tanggal 8 Agustus warsa 2017, antuk dudonanipun mawit saking nedunang Ida Betara saha puncak puja wali. Dane nlatarang yening linggih Ida Betara Bang Manik Angkeran Meru Tumpang Sia Pura Batu Madeg Besakih puniki kaempon catur warga sane ngingkupin Arya Wangbang Pinatih, Arya Wangbang Sidemen, Arya Wangbang Wayabia, miwah Sira Agramanikan. Pucak karya kapuput tigang diri sulinggih minakadinipun Ida Resi Agung Putra Pinatih saking Griya Lelatang Negara, Ida Resi Agung Sidi Cita Sidemen saking Griya Singarsa Sidemen Karangasem, miwah Ida Resi Agung Wayabia Suprabu Sogata Karang saking Griya Buda Bang Kawiswara Buleleng. Niki puja wali sane kalaksanayang oleh Mahakerta Warga Dang Hyang Bang Manik Angkeran Sri Matra sampun ping 17 niki, dawet saking tahun 2017. Uningayang ring para semeton, Arya Bang Sidemen, semeton Arya Bang Pinatih, Bang Wayabia, lan Sira Bang Agramanik, mangda pedek tangkil. Gusti Mangku Jana ngwewehin, puja wali aci nadiang ring warsane puniki nganggen caru pancasata. Ring Sanggar Surya nganggen suci, saji, rangkatan miwah pamitegepipun. Ring ayung katuran sorohan bebangkit, bayu gelar sanga, suci, saji, pula kerti, miwah tebas-tebasan jangkep. Jadi upacara ini dilaksanakan dimulai pada tanggal 2 Agustus, tepatnya pada Buda Wage Klau, yaitu dilaksanakan upacara negtegang daging atau ngawit makarya. Selanjutnya dilaksanakan upacara maca piuning sakuub Pura Agung Besakih, kemudian dilanjutkan dengan upacara nedunang Ida Betara dan pada hari ini adalah puncak puja wali. Selanjutnya mulai besok dilaksanakan upacara penganyar yang kita laksanakan secara bergilir. Jadi pada tanggal 9 adalah semeton Arya Wangbang Sidemen, pada tanggal 9 semeton Arya Wangbang Pinatih, kemudian pada tanggal 10 Arya Wangbang Pinatih, kemudian Agramanikan pada penyinep beserta Arya Wangbang Wayabia. Nyejer selama 3 hari. I Wayan Subagiarta taler nyarengang para warih wiadin pratisentana catur warga minakadinipun warga Pinatih, warga Sidemen, warga Wayabia miwah Sira Agramanikan, mangda setata eling pedek tangkil saha ngaturang bakti ring pamargin puja wali aci nadiang puniki. Ida Betara katuran nyejer kantos tanggal 11 Agustus warsa 2017. Tim Liputan, Bali.